Artinya sederhana, orang no kamar khusus go sholat, ono kamar tidur. Nah saya kira enggak. Ono kamar tidur, kamar sholat. Jadi pasangi sajadah apa? Tasbih. Oh. Kulo iki nate dolan wong sugih, mau Gus teng pesolatan kulo. Ambune gak ambu malaikat blas gitu. Wah, iki gaya tok, yes. Kulo elek-elek ngene ngerti lah, mambu malaikat gitu. Ngerti. Bismillahirrahmanirrahim. Kena apa mani kok dihukumi suci? Niku riyen nggih, mau kesaksian ngoten. Dawuh Sayyidah Aisyah, Nabi mboten nangkek kok sampeyan. Pakaian sing tinggi teng dalem nggih sing tinggi salat. Nabi itu uripe sederhana. Tapi justru itu dadekno gampang diikuti oleh semua lapisan umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya kenangane Sayyidah Aisyah, wa kuntu ufarriqu mani ya Rasulillah fi thawbi. Jadi ya sederhana, akhirnya wong ngerti nak mani ku tahir. Nabi nak sholat ya ora gaya koyo kowe terus wong sugih di kamar sholat ana sajadah tasbih gau wedi. Ora engkek ngono, Nabi ora engkek ngono. Nabi ku salate ya ning kamar sing dienggo sare, ning gone ranjam sing dienggo. Mulane kenangane Sayyidah Aisyah iku Nabi nak dalu ku salat, wis tau tak jajal aku malang ning ngarepe. Aisyah lho mboten sauda. Nabi ku saking saleh wong, karepe garwa wayu perawan Aisyah. Ya tetep diterusno salat. Padahal Sayyidah Aisyah kepengin diperhatekno diterusno salat. Kowe di bojo ayu terang ora tahajud. Bojo elek ora tahajud semene ayu. Niku ya tetep salat. Terus kenangannya Sayyidah Aisyah iku nak Nabi ngadeg sikilku tak glojorno. Nak Nabi pe sujud tak tekuk. Artinya sederhana, orang no kamar khusus go sholat, ono kamar tidur. Nah saya kira enggak. Ono kamar tidur, kamar sholat. Jadi pasangi sajadah apa? Tasbih. Oh. Kulo iki nate dolan wong sugih, mau Gus teng pesolatan kulo. Ambune gak ambu malaikat blas gitu. Wah, iki gaya tok, yes. Kulo elek-elek ngene ngerti lah, mambu malaikat gitu. Ngerti. Coba mambu setan. Artinya Nabi sederhana sing didamel salat ya kamar yang dipakai. Ya biar maksudnya gampang lah urip iku. Jadi anggere santri sing ora duwe kamar salat anggap ae seniru Kanjeng. Jadi ben urip iku gampang. Iya, dadi sitok ya. Duwene wis sitok. Jadi nah itu semua itu berdasar kesaksian, apa berdasar kesaksian. Mandi jinabat nggih ngoten. Piye hukume sak bak kecil, inak nggih napa cara saiki sak napa bak napa sak. Apa jeng sing sak apa? Apa? Ember ya, sak ember ya terus ana ciduke tapi. Mane banyak ahli hadis sing rapati setuju teori mustakmal. Meskipun kita sebagai mazhab Syafi'i setuju teori napa? Mustakmal. Mereka Nabi niku sak wadah niku terus dinggo yatan nawab, dinggo giliran bisa Sayyidah napa Aisyah, dan dugaannya juga banyak at-taqatur apa cipratan-cipratan air yang masuk lagi. Tapi cara mazhab Syafi'i taqatur dianggap ora kudira mukhalifan, dianggap asumsinya tidak merubah napa air. Tapi intinya itu sampai hal itu pun diceritakan. Jadi barokah kabeh sing dilampaikan Kanjeng Nabi atau kesaksiannya dari mulut ke mulut. Kadang sahabat yo lucu, sahabat yo kadang yo kok sampean. Ana sahabat di bojo ayu, poso-poso yo ngambung jeneng bojone ayu. Wong jenenge ayu. Nek ayu lagi rukun ngono tambah. Ayu tok ora rukun bisa apa? Iya, Dan. Iya. Ayu tok ora rukun sampo kriminal rupane. Kowe iku jebule kriminal, bayangane disamplak ya jare. Takdir niaya meneng. Iso dilapor apa? KDRT. Dan dilapor polisi di penjara seneng malah. Timbang, iya, timbang bedino golek nafkah go mangan mendingan. Lha niku sahabat itu bayangno, menawa yo nganten anyar terus bojone ayu lagi rukun ana tambahane. Yo takok. Lah sing takok iku Maimunah mboten tepat. Napa Rasulullah niku pas poso nate ngambung jenengan. Gedekne butuh kanca. Hukume ngambung pas poso iku piye? Kan tren umum poso itu kan meninggalkan syahwat.
Ninggalkan sahabat itu nak bojo elek atau tuwek atau tukaran kan ketoke gak problem kan. Ki coba karo kabeh. Oh coba karo kabeh kaya kowe bojone elek. Nah kalau kowe dikandani nak poso aja ngambung. Masalahnya apa? Kan gak masalah. Kowe bayangno wong iki ono sing duwe bojo ayu, lagi rukun. Kowe wae mbok bayangno awakmu. Ninggal sahabat wis ora sahabat. Wong Jawa iku kan kakehan masalah. Jadi dilarang nak poso ora oleh jima. Masalahnya apa? Gak masalah kan? Udah banyak, ya kan? Jadi ora usah dilarang wis ora ngarah. Ya ora ngarah pelanggaran kan? Wah, lah takok Maimunah, takok sapa? Garane Nabi Jawa ya lucu. Iki cerita betapa Nabi itu mengajarkan kebaikan tuh dengan cara yang mudah sekali, yang sederhana. Jawa Maimunah ora nabi aku ora tahu. Takok garwane liya sing rodok sepon nabi aku ora tahu. Ngono iku garwane Nabi lucu lek gawe saran. Jek takok Aisyah. Sing paling mungkin ya Aisyah. Lha iku teng Sahih Muslim kula ora gawe-gawe. Jajal lek takok Aisyah. Sing potensi ngalami iku Aisyah. Steliane tahu diri lah. Nek ambek kita ndak gitu. Ya akhirnya tak sahabat iki kurang penggawean kok kuwi terus takok warahan iki kesuwen. Ya umal mukminin ngene-ngene napa hal qabbalaki Rasulullah wa huwa shaim napa Nabi nate ngambung jenengan pas beliau puasa. Ya jabe Aisyah ya. Qabbalani Rasulullah wa huwa shaim. Wa ayyukum yamliku irbahu kama kana Rasulullah yamliku irbah. Nabi ya biasa ngambung aku pas puasa, tapi Nabi bisa mengendalikan sahabat ora koyo kowe. Lah iki gampangane cara Jawa guys, diartekno gampang-gampangan. Tapi artinya apa? Keseharian itu semuanya jadi ilmu. Keseharian itu semuanya jadi ilmu. Nah, ning Jawa alhamdulillah rasa dilarang wis do ora. Kangkang tak omong melok ngaji. Ngaji ora ono rugine to. Kula namung cerita nggih, kula suwun apapun yang kita lakukan mbah pira kadare iku aja sampai terjun bebas, tapi berdasar tautan atau pegangan sing nate dilambangi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya wow kados misale tukaran mbek bojo. Niku Nabi nggih nate dineng bojone. Dadi kowe ya mirip lah tau dineng bojo. Meskipun ya beda, tapi pokoke Nabi yo tau dineng bojone nggih. Nate. Ane Gus Sofir wingi cerita teng Demak misale ngamar wong ditolak, Nabi yo nate. Ngamar Umi Hani ditolak. Dadi kowe niru sing bangsa ditolak. Nabi ge sering akan makan hari ini ra ono sing didahar. Nek melarat sanggepe niru apa sing didahar gak oh. Gak oh. Sunah. Jadi Nabi ku nyontoni wong akeh sekian peristiwa iku. Nabi ora salat lali ge nate, padahal Nabi ora mungkin lali, tapi didesain Allah nate ditektir napa. Ben umat lali ku duwe contoh. Nane nganti ana sujud sahwi, nganti ana apa mergo Nabi ge nate lali. Wae penak lah Dik. Nabi wiridan nggih nate mboten wiridan. Kadang kenangane Imam Bukhari, kadang bar salat namung istighfar ping 3 sampun. Kadang maca Allahumma antas salam sampun. Kadang wis pokoke wiridan suwi nggih nate, setengah suwi nggih nate. Suwi pol nggih nate. Insiraf an yamini nggih nate, an kadayon. Pokoke walhasil Nabi kan nyontoni wong akeh. Mulane kunut tuh sakjane nak fair-fairan ya teng riwayat nggih ngoten, kunut nggih nate mboten nggih nate. Sesuai dadi identitas iki semua. Tapi nak cara riwayat tuh yo. Nah, riyen niku ya biasa wae nek ahli ilmi nggih. Maca surat panjang Nabi nggih nate, main kulhu nggih. Nate pancen nuruti wong akeh napa? Jadi nek buat nirumu gak fair. Nabi kulhu iku ya mbok kadang-kadang nggo contoh nek iku oleh terus ditiru permanen. Kadang-kadang kok ditiru permanen. Ribet kan. Nek anyaran yang sakake yakin sakake. Nah kaya kula kan keluarga kiai, iso ana mukadimah lah. Gus bertahap dadi kiai kan gak usah Gus langsung kiai. Dadi lompatannya ke ekstremen, mulane banyak masalah kan lompatannya kan ke ekstremen apa? Iya, jadi nak kaya anak-anak kiai kan sono mukadimah. Iki ora ana Gus terus. Niku ora ya. Sangka wong biasa langsung menculet dadi sakti. Iya, sakti. Mugi Gus Bedurdi ora jelas. Mulane anekdot nang pondok lucu. WC ku wantri. Kayak ning sarang ning Lirboyo ora WC ku wantri.
Wareng wis wantri sing kebelet iku pinter. Ndodok. Kang, cepet Kang, aku Gus. Mergo nek Gus iku ning pondok kan sakral. Jebule sing ning jero WC luwih cerdas. Aku malah kiai. Semangsane digertak Gus itu kan terus sing jero minder. Sing jero luwih cerdas. Aku malah kiai. Kulo dikonco goblok bolak-balik. Kulo ya wedi gara-gara apa? Goblok. Ya ngaji nek kulo is goblok asli goblok. Tapi ning kampunge iku pendiri masjid. Tanahe wae dekne imam pertama ya dekne nak cerita mbek aku. Traweh tak tiliki iku ping 8. Lah kowe iku Muhammadiyah TNU ya anu traweh kok 8. Alah Gus. Malah pertama ditus Gus ngaji papat ya rapo sementing salat romat. Lah Gus Naji tetep wong alim. Lha Gus Naji lho. Wong alim keras lan tetep sowan Gus Naji. Gak apa-apa papat sih 8 tapi niate aja traweh. Pokoke Ramadan mbek ora ono bedane. Jadi pertama gawe traweh terus muda 8, muda 12. Wingi tak tiliki wis 20. Goblok bocah. Tapi pendiri masjid. Kowe pinter disewa masjid kabupaten untuk servis ayo. Untuk peti lah kaman. Yo apik wong siar. Lho kula ya seneng Kang, tetep ana wong fasih maca masjid kabupaten seneng. Kowe aja darane aku drengki, kula ora potongan drengki. Tapi nek dekne ku mau luhur ngrasa penting kanggo Islam tak protes. Banyak di dunia sana orang yang memberi Islam. Mbok yo mikir. Kadang sing bodoh memberi kita menerima. Mulane kula suwun, saiki ibadah wis biasa wae. Akhire bocah niku santri kula, nate derek kula teng Jogja. Wami derek. Kula nganti saiki nek salat ya makmum beden. Aku ya menika. Aku anggere makmum beden Gus. Kula niku mulai teng Jogja bertahun-tahun kula nek salat makmum. Gus kali-kali jenengan ngimami kula. Aku wis imam, kowe nek mau ngaji mbek aku. Mosok imam kok bola. Sekali. Dadi kowe sampeyan ku keren. Keren tau ngimami wong alim dadi ono keren. Jadi kalau Mustafa ya Gus Pak jari sofa tak sholat makmum aku. Utangnya nih lah mus. Sholatnya ku anut aku. Rukuke wae ngenteni aku. Lo masyhur. Jadi sahabat sing kasil imami Nabi mu sitok jenenge Abdurrahman bin Auf sinten? Abu Bakar pernah ngimami tapi kan gak sitok masyhur Nabi gerah sholat di masjid di imami sinten? Abu Bakar. Pas Abu Bakar mau takbir dengar ada suara Nabi terus Abu Bakar tak akhara mundur terus Nabi akhirnya maju. Tapi Nabi maju pun sempat ngendikan memberi isyarah ankum maka anak kamu di situ saja. Yang kasil pernah jadi imam sukses Abdurrahman bin Auf dan ini jarang masyhur. Abdurrahman bin Auf itu di perjalanan be Rasulullah banyak orang. Nabi itu kan fanatik awal waktu sehingga ketika Nabi nggak ada juga entah cari apa gitu. Sholat masuk terus sholat. Sehingga imamnya Abdurrahman bin Auf setelah 2 rakaat Nabi datang diterus Makanya dengan ilmu hadis ana nadman walam yusallil Mustafa khalfa ahad ilabna Aufin walahul fadlul abad. Rasulullah itu nggak pernah sukses jadi makmum kecuali makmum Abdurrahman bin Auf. Walahul fadlul abad gara-gara itu punya keutamaan sing selawas-selawas. Mulane Abdurrahman bertakwa wong, "Pas kira tahu imami kaji Nabi." Aku tahu. Sukses pisan nganti salam. Jadi takut, lha kok yo ora Nabi ra yo ora. Jadi ya ada sahabat ini. Nah, Abu Bakar kan terlalu sopan, jadi mundur. Abdurrahman enggak sekali-kali. Cara Jawa kapan meneh. Makanya ada hadis ada walam yusallil Mustafa khalfa ahad ilabna Aufin walahul fadlul abad. Rasulullah enggak pernah sholat makmum sukses sampai salam kecuali di belakang Abdurrahman bin Auf. Wah, bicara Nabi cek sugeng ya keren Mustafa. Terus kembali lagi ke sholat jamaah fadilahnya. Dulu sholat itu kok cacile, cacile itu ya cacile. Mulane kula ngaji teng putih-putih cerita. Nah ana cacile nyelip imam ku barno, iku niru sahabat radhiyallahu anhu. Jadi itu sholat tuh kayak gitu Pak. Sampai lah ya termasuk ini cerita yang fikhu Imamil Haromen. Saya baca itu pertama ya di fikhu Imamil Haromen. Jadi misalnya Mustafa jenggot ini, Mustafa khusyuk ini, Mustafa itu.
Khusuk iku heboh ta ora tenan. Aku yakin khusuk rugen. Wow, khusuk rugen. Wong nganti lemu tawakale luwih dhuwur. Jadi jare Imam Syafi'i iku ora ana mlebu swarga lemu iku cepet. Wong mlebu swarga iku nak lemu kangelan. Kecuali Sito Muhammad bin Hasan Syaibani. Ulama lemu. Semenjak iku ulama lemu gak apa-apa. Satu ulama sing lemu Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani masyhur. Liyane kurwa. Semenjak iku sono ulama lemu, terus gak niru ulamae niru lemu. Dhisik salat ngene kan. Dadi misale Mustofa makmum. Ya ono Rasulullah pasti ku sugeng. Rasulullah ngimami. Terus Rasulullah sudah rakaat ketiga keempat. Fajar ajain orang datang. Terus tanya dengan isyarat. Tadi sudah sholat berapa? Fa'asyaru ilaihi angkada. Sudah 4 rakaat. Lalu terus takbir diselip. Tadi Rasulullah diselip. Jadi misalnya Nabi kok tahiyat akhir. Allahu Akbar. Yo terus rakaat ula, rakaat saniyah, rakaat saja disebut. Nganti menangi Nabi tahiyat akhir. Jadi sholat itu model kok. Kok Nabi salam ya melok salam. Jadi kok cacile. Badanku kok cacile-cile. Mulane cacile sing model ngono iku disalahno iku niru. Jadi sholat modifikasi masbuk model ngene iku model baru. Jadi rodok bid'ah lah modelnya. Walhasil terus itu dibiarkan oleh Rasulullah, dibiarkan berjalan berbulan-bulan dibiarkan. Pokoknya anggere ana wong salat karek takok Nabi mau piro dijawab lho isyarah. Ya wis terus takbir. Terus kaya wong awam-awam ngono ya. Ning ndi wong awam ngono ya. Nyelip apa? Imam. Engko nek loro ya wis terus ngikuti rutene ritme ya. Sembrono tenan. Itu berjalan. Suatu saat ada Mu'ad itu terkenal afqahus sahabat, termasuk sahabat yang terkenal ahli fikih, masyhur itu. Terus Mu'ad ini bikin model baru. Dia datang, ya tanya juga sama sahabat, Nabi sudah berapa rakaat? Dijawab juga. Ya sudah, Nabi Mu'ad terus takbir, terus langsung ngikuti Nabi. Ngikuti Nabi karena dia terkarek terlambat berapa? 2 rakaat. Kemudian setelah Nabi salam dia nambahi 2 rakaat. Dan itu Mu'ad yang disalahkan orang banyak karena bid'ah ya, hal baru itu bid'ah. Nah, setelah itu Rasulullah ngerso. Cara Jawa kok rame-rame ono apa? Ini Mu'ad bikin model baru ini. Model baru itu yang kayak kita sekarang itu model. Akhirnya Nabi benarkan Mu'ad. Ya begitulah yang benar kok kayak Mu'ad. Terus Nabi sebenarnya itu dengan man adroka imam nggak ada, terus ikuti saja, terus nanti ikut menambah kekurangan. Semenjak itu terjadi model sekarang. Itu pun kita bisa barokahnya jamaah. Apa barokahnya? Coba orang-orang masbuk yang di kota-kota kan gak tahu ngaji takrib, gak tahu ngaji muin. Kok iso nambahi masbuk? Mergo ono sing kancane sing nyontoni. Kancane nyontoni. Kancane ngerti-ngerti bener. Padha ora roh ngajine tapi ujug-ujug. Iku barokah jamaah. Nggih mboten? Ngomong awam kan yo ora iso ngaji, tapi nak nambahi masbuk kan bener mergo roh. Mulane kiai barang kesunatane kadang tahu karek ben nyontoni carane masbuk, malah kiai ini ora tau karek. Nah kiai wis bener terus karek lah bener go nyontoni carane masbuk. Lah nek kiai ora tau karek sing nyontoni masbuk pertama kok cacile bau terus piye? Main salib. Paham? Ya, jadi lengi-lengi mulane ngaji. Ya, jadi Rasulullah saking senengnya sholat. Setelah beliau wafat atau bahasa pasnya itu intaqala ila rafiqil a'la, cita-citanya sholat. Jadi saya terlalu terhormat di mata Allah sampai aku dibaro 3 dino kok nyuwun sewu cara Jawa nih, nyuwun sewu bahasa kasare mosok aku kabudut ngenteni kiamat terus bubuk-bubukan tok. Siwus gak ora aku lah, bukan gue, ora aku. Aku tetap kepingin ku sholat. Jadi setelah Nabi cerita Nabi Musa yusolli fi qabri, Ibrahim yusolli fi qabri, semua para Nabi yusalluna fi qabri. Terus ngendikane Rasulullah, dan saya terlalu terhormat untuk jadi kamane Nabi aku kok bar kapundhut keturun 3 dino terus ra apa-apa iku wis kesuwen. Terlalu lama lah bagi saya untuk dibiarkan Tuhan begitu-begitu saja walam musolli dan saya ada sholat. Coba kayak apa Rasulullah itu? Jadi kamane ku cek emane nganti 3 dino nganggur ning kuburanmu bubukan gak sholat. Dan itu ada di kitab Fathul Bari, makanya sholat itu luar biasa.
Ya tentu supaya kita ada bosan ya terus sering-sering. Tapi orang sering itu demi pas sholat itu enak. Ojo orang sering mergo mangkel lebih sholat loh. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalau nak sholat tahajud itu jarang banyak-banyak, paling 2 rakaat. Tapi kualitasnya bagus tak jamin. Di bangku 7 rakaat tapi tidak jelas. Jungkir balik itu. Tapi kita ijazahi, sholat yang kelirulah tetap pengiran. Nggak gue ilmu Abu Dhar. Abu Dhar itu lucu meneh. Makanya apakah sahabat itu bermadzhab? Jawabannya enggak. Nah cari Imam Syafi'i, sholat itu harus ditentukan zaman niat. Kalau 2 ya 2, kalau 4 ya 4. Karena sholat itu harus dengan apa? Niat. Dan niat itu sarannya menyatakan ini fardu enggak, sunat enggak, milih berapa rakaat. Kan sholat sunat lail itu kan bebas, boleh 9 rakaat langsung, boleh dipotong per 4 rakaat, juga boleh dipotong per 2 rakaat. Tentu yang hadisnya paling banyak mutawatir ya as-sholatul laili masna dipotong per 2 rakaat. Tapi Nabi pernah juga 9 rakaat langsung tambah apa? Tahiyat. Jika kena orang ngesahno itu ya keliru juga. Itu riwayat napa? Riwayat. Abu Dzar itu, dan itu harus kamu putuskan di niatnya. Tapi Abu Dzar itu pernah sholat di Masjid Aqsa. Dia sholat lama sekali. Muridnya ngenteni itu nganti bingung. Iki wong iki sholat ora barbar. Sesuai terakhir ditanya, ya Abu Dzar, kam tu sholli. Atadri kam sholaita. Jenengan pirsa wau salat ping pira? Gak aja. Lagi nabwa hayati. Aku ya ora roh tapi pangeran pirsa. Sementing kan pangeran, saya biji pangeran. Aku ora roh Allah, sementing sing biji. Makanya Imam Syafi'i itu ngeper, apakah niatul fardiyah juga harus ta'yin ada di rakaat? Ini di kitab loh, di kitabnya Imam Syafi'i. Kata Imam Syafi'i mestine ngono. Tapi aku diriwayat ke Abu Dzar dene iku ora roh jumlahe rakaat. Yo wal amal kata Imam Syafi'i, amalnya anut kiasku yo niat. Tapi nak kowe wis isek mbek pangeran terus ora jumlahe yo monggo sanggep ae kaya Abu. Tapi ora krono mikir utang iki pancen asik. Aku lali kan berkecamuk sana. Walimu wis ora mlebu kias ya. Jadi Abu Dzar jare. Ya Abu Dzar, tadri kam sholaita. La adri, tapi walakin Allah ya adri aku ora roh, tapi Allah itu. Yes. Semenjak itu terus ada game. Sholat sunat itu jumlahnya bebas, berapapun bu. Karena as-sholat khairun maudu'un fa'aksir awakillah. Sholat itu sesuatu yang baik, bawaannya sudah baik. Fa'aksir awakillah, baik jumlahnya banyak maupun sedikit. Ya sudah, yang penting ikut aturan tadi. Motongnya per 2 atau per 4 atau langsung. Ya cuma yang langsung ini riwayatnya sedikit sekali, tapi memang nggak sampai batal. Misalnya sampean saya kita bedai, sampean sholat duhur tanpa tahiyat ula menurut ulama Syafi'iyah batal apa enggak? Enggak kan? Karena tahiyat ula statusnya sunat apa fardu? Sunat. Jika kalau ada tarawih 4 rakaat langsung salam ke darani batal ya tidak mungkin juga karena tahiyat ula itu sunat. Paham ya? Loh, kowe kok do keberatan. Ya aku serok kelakuanmu mesti. Padahal mau tak bedai, saiki wong sholat duhur, lali tahiyat ula, sholatnya sah enggak? Sah. Artinya tahiyat ula itu apa? Terus sekarang kalau ada orang tarawih 4 rakaat tanpa tahiyatullah sah enggak? Lo udah keberatan. Aku serem. Aku roh politik identitas. Tapi ini ilmu, kamu gak boleh harus tunduk sama aku roh lah, aku roh. Cuma kita latih ilmu itu gak boleh dihalang-halangi. Tapi memang yang paling aman ya sholatul laili masna dipotong per 2. Tapi ya enggak wajib banget. Karena tadi, makanya semenjak itu Imam Syafi'i ngendikan, sing wajib mau ta'yinul fardhi, ta'yinus sunniyah. Kalau fardu harus dinyatakan fardu, kalau sunat. Tapi kalau ada di rakaat tidak mesti. Karena tadi Abu Dzar sholat itu tanpa ngerti jumlah rakaat. Lagi-lagi ini butuh riwayat. Jadi kalau suwun pokoknya dengan misalnya kepeksa ora sholat fardullah, ora sholat apa sunat telat, tapi sholat fardu sing spesial. Kalau suwun sangat. Misalnya ditekfir sama sholat sunat lah, sholat fardu sing nopo spesial itu udah harus, misalnya sholatnya khusyuk itu udah harus, syukur khusyuk. Begini loh misalnya tak contoh, awas kena keliru. Misalnya saya ini jarang sholat sunat, jujur saja saya itu jarang sholat sunat, karena saya masyhur, nggak boleh kamu tiru. Saya ini masyhur itu sibuk kolban ya, karena saya memang ya sibuk. Sholat itu dipikir. Dan ini yang menjadikan orang min ahlil jannah. Misalnya gini, saya setelah sholat subuh, di hati saya hidup itu ya mau nunggu sholat duhur. Setelah saya duhur, di hati saya mau apa yang ngenteni sholat asar.
Saya tidak pernah misalnya ngenteni kepengen sugih mapan ndak. Kepengen dihormati orang ndak. Dan kalau kamu bisa gitu itu berarti 24 jam kamu dianggap sholat sama Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu yang dikatakan oleh Ka'bul Akhbar, di antara ciri umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah mereka setiap melakukan satu kebaikan itu yantadziru ukhra. Makanya ketika Ka'bul Akhbar ditanya Umar, apa sifat umatnya Muhammad yang ada di kitab-kitab Taurat? Mereka itu bena hasanataini qad bena hasanatin qad qadaha wa bena hasanatin intadzaraha. Masyhur itu nih hadis-hadis. Mereka adalah umat setelah melakukan satu hasanah menunggu hasanah yang lain. Sehingga ketika kita sholat subuh selesai, ya pikiran kita nunggu duhur selesai nunggu asar. Sehingga pas kita mati di antara itu status kita adalah fa'ilul zuhri muntadzirul asri, pelaku sholat duhur dan ngenteni. Nah kowe kan gak urip rawani mati ngurung sugih kok mati cacah kan ngono. Berarti kowe muntadzirul hina, penunggu sugih. Iku iso dipendem ning Gunung Lawu kena ngono terus paham. Kawi apa lawu? Sing go sugih iku. Kawi, kowe tau kan Rono. Berarti mukmin tenan ya. Alhamdulillah, berarti mukmin ya. Ya, jadi ke sholat duhur. Sehingga Allah ketika ngambil kita, status kita ini penunggu sholat. Kenapa? Penunggu sholat. Bina hasanatin qad qadaha wa bina hasanatin intadzaraha. Cirinya apa? Setelah adzan misalnya Allahu Akbar, langsung alhamdulillah sing tak enteni teko. Karena lama, dia rindu sama Allah itu lama. Sehingga ketika dengar adzan langsung alhamdulillah. Lah nek kowe ora ngenteni kan gak alhamdulillah, adzan meneh lagi bar. Kuwi iku ora muntadzir iku. Mulane kula niku alhamdulillah, itu ilmunya Ka'bul Akhbar. Ka'bul Akhbar itu termasuk ahli kitab yang riwayatnya diterima oleh ahli sunnah wal jamaah. Makanya di Tiba itu ada al-hadis susani an Yasar bin Atha an Ka'bul Akhbar. Mulane kula niku agrape dhuwur seringe nggih ngopi, ape subuh nggih ngopi. Nek takoki bojo kula kerja 4 ngopi. Nggih gawe dhewe. Sekolah matur pengiran Gusti, kula niki ngenteni subuh. Ya ngopi. Jadi subuh itu seger banget. Ya baru subuh ya ngenteni dulu. Dan aku mati kapan saja ora masalah. Pelaku sholat dan penunggu. Kan enggak. Gusti matilah Gusti, tapi mun mapan mulai cilik mengharap mau penunggu sugih. Niku kesunatane dipendem ning gunung iki. Kau iya. Ya oke taware. Jadi khusyuk itu udah harus pas sholatnya. Semua persiapan kita demi termasuk dahar. Masyhur itu Nabi ngendikan, "Idza wudi'atil asya wa hadaratil isya faqaddimil asya." Kula baleni malih ya. Idza hadaratil asya. Nggih, wa uqima idza hadarat ya apa? Idza wudi'at apa? Asya wa hadaratil isya faqaddimil apa? Asya. Kowe nak wis kadung disiapno mangan malam, kemudian ono adzan isya, kamu harus makan dulu. Itu pun demi nenangno sholat. Begitu juga takjil ning Ramadan, nganti disunatno takjil ben salate tenang. Jadi semua orientasi hidup kita, bahkan kita makan saja demi nenangno sholat. Berarti kan kamu menjadikan sholat ini al-maqsudul a'zam, tujuan utama. Meskipun kayak pas sholat mungkin standar-standar saja, tapi kan 24 jam otakmu itu berkecamuk ambek. Misalnya lagi ketiga, misalnya begini, saya misalnya kan sering pergi, setidaknya gue sarong, jagani nak menon najis ning dalan iso wae sholat. Lagi gue sarong ngalor ngidul senajan to kok sholatnya ya standar wae, tapi gue salor ngalor ngidul itu pangeran yo ngapresiasi. Mau demi enak menon najis sholat. Ojo kok lunga plang-plang gak gue salin bareng ning terminal Semarang. Ngono iku aku roh bolak-balik terminal Semarang wis potensi najisnya tinggi banget saiki dibangun. Mundak jare kanca-kancaku dhisik, ala Gus ora usah salat iki hormatil waktu. Lah kok baleni padha wae. Mosok ada santri sing beli-beli ku pas salat apa? Dihormatil waktu jare alasane rugi kok wajib balik. Coba banyak orang Islam nak lunga iku nggawa sarung, nggawa klambi sitok. Senajan to nak salat biasa-biasa wae, tapi sarung mbek klambi digawe tang-eteng demi njagani. Kok nak najis iso Allah kok gak haru? Oh haru sekali. Apa meneh sing lunga nggo mobil nggih Fuad. Nggawa sarung salin terus nggawa apa? Kulo cek sering rawong saleh-saleh nggawa apa sing gede nganti telu. Jagani kok nak dakholati salat ning gone pedalaman tetep iso. Kulo sering garekno kiai alim. Dia wudu ngangge afwan. Mergo jagani iso. Kayak gini kan orientasinya semuanya untuk salat.
Lah ngene iki misale salate biasalah tetap spesial karena semua perbekalan demi untuk paham ya. Jadi saya ulang lagi, jadi khusyuk sholat itu bentuknya tidak harus pas sholat khusyuk, yaitu bagus syukur-syukur seperti itu. Buktinya Allah menilai orang munafik juga termasuk cara ngadepi sholat. Itu disebut wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Ketika sholat sampai berangkat dene aras-arasan itu wis dianggap munafik. Berarti pra sholat juga berarti sama. Kita kok ape sholat tenanan berarti dihitung mukmin. Mergo ape sholat tenanan. Awang munafik ape sholat kusala rasa. Mana kula suwun dilatih anak lunga iku yang nggawa sarong. Setidaknya bayangno sholat iku. Bayangno terburuk pakaian kita nanti najis di jalan tetap bisa napa? Sholat. Tapi aja krana was-was. Berbar lunga ning bis ganti ngono nek sarong iku. Ya ana sing ngono. Nek debu suwanti nek debu ganti nanti lungane iku kok sak kerdus sarong. Nek iku ora khusyuk was-was. Ya Allah, kalau roh konco kulo was-was ya Allah. Sedina ngubah sarung pitu. Sampai bingung dia ngadepi kulo. Jenengan ora tau salin sarung ambil salat, ben aku wis ngerti nak pangeran nampa. Lah kok ngerti ge? Saya pangeran karuan dawuh anak idadzoni abdi bi mantepku ditampa ya ditampa. Lah mantep ora paling ya ora. Saya ini mikir, wah asmane Gus. Asmane piye ku hadis sok. Itu khusyuk tapi balel. Hati sokan. Ya eling-eling ya. Jadi kama anal beta la yaqumu ila ini kan bulan Muharram. Pokoknya kenangan kula mulang nerangno napa? Salat. Sampai Rasulullah itu gak ikhlas nak sare ning kuburan lama-lama mau demi apa nang salat. Niku wonten teng Fathul Bari. Faqih wa mudini kula sarana apa kiamuddin iku ila kecuali kelan salat kama anal beta. Kaya dene sak temene omah ila yaqumu raji meneng apa ma ila alamuji kecuali ngatasé cagak-cagak itu. Faya mengkote sholat itu tahqiqun nyataan rububiyati maring sifat kemaulane manusa. Wa ada ana nekane di hakiki rububiyati maring hak kepengirane Allah. La wajamul ibadati utai sakabehane kabeh ibadah wudu ya demi sholat. Kowe mergawe tuku klambi ya ben kena dienggo sholat. Engko kowe kelar mangan ya ben iso sholat. Wajamul ibadat iku kabeh wasail iku mok lantaran ila tahqiqi sirriha maring nahqiqno mujudno tenan sesuai hakikat rahasiane napa? Sholat.